Girls and Boys, hola niñas y niños, welcome, bienvenidas y bienvenidos a otra clase de inglés en Aprende en Casa 3. Voy a usar mi cubrebocas para toda la clase de hoy. Recuerden que es muy importante usarlo si tienen que salir de su casa y recuerden lavarse las manos constantemente. Ajolisto nos va a recordar cómo hacerlo correctamente. Vamos contigo, Ajolisto. ¡Hola! ¡Vamos a ver el siguiente video! Buenas prácticas para seguir adelante. Como todos sabemos, la COVID-19 es una enfermedad que se contagia muy fácilmente entre las personas. Por eso hay que continuar cuidándonos siguiendo las buenas prácticas que ya todos conocemos para evitar contagiarnos. Utiliza cubrebocas, no salgas de casa. Si tienes que hacerlo, recuerda que es obligatorio utilizarlo. Mantén una distancia mínima de 1,5 metros entre tú y los demás. Lávate las manos muy seguido con agua y jabón por lo menos durante 20 segundos o aplica desinfectante a base de agua y alcohol. Desinfecta las superficies de los objetos que más utilizas. También las cosas que compres en la tienda o en el supermercado. Sigamos luchando juntos contra este virus, cuidándonos los unos a los otros. Es muy importante continuar con las recomendaciones para evitar contagios de COVID. Trata de no salir de casa a menos que sea muy necesario. Si lo haces, utiliza el cubrebocas. Lava tus manos frecuentemente con agua y con jabón, por lo menos durante 20 segundos. Ahora es momento de seguir con el programa de hoy. ¿Listas? ¿Listos? ¡Muy bien! ¡Nos vemos pronto! Qué importante seguir estas recomendaciones. Niñas y niños, vamos a comenzar con nuestra clase de inglés y le vamos a dar la bienvenida a Miss Jamie. Hola, Jamie. Hello. Hello, Eric. Hello. How are you today? I'm very well, thank you. Hello, from my heart to your heart, de mi corazón al tuyo. Hello, kids. How are you today? Estaba viendo que les estabas dando unas recomendaciones. Sí, exactamente. Perfect, very good. So, kids, remember, are you taking care of yourself? ¿Te estás cuidando? Recuerda que es muy importante, como nos comentaba Eric, lo que son lavarte tus manos y usar cubrebocas si es que vas a salir de casa. Yes. So, Eric, tell me, are you ready? And you kids, are you ready to start the class? Yes, we are ready. Perfect, very good. So kids, we are going to start. Así que, ¿qué te parece si iniciamos? Muy bien, estamos listas y listos. 3, 2, 1. ¡Comenzamos! Here I have a box that is like a forest. Aquí tengo una caja que es como un bosque. Como un bosque. Yes. And inside of it, I have the characters of our tale. Aquí tengo adentro, ¿qué tengo adentro? Los personajes de este cuento. Yes, very good. Vamos a ver si pueden adivinar, y también Eric, si pueden adivinar de qué cuento se va a tratar. Voy a mostrar. Atenti, kids. First, el primer personaje. Vamos a ver de qué es. Lo voy a colocar. ¿Qué será? The next one. El siguiente personaje. Una niña, el primero era un Beautiful. animal. So beautiful. Qué hermosa. The next character. Siguiente personaje. So Ay. cute. So very cute. Sí, Yes, muy ya tierno. creo que sé de qué se trata. Perfect. The next one. Creo que sí. Sí, Very good. sí. So kids, tell me. Dime, ¿sabes de qué cuento se podrá tratar lo que vamos a? A ver, Eric, ¿ya A sabes ver, tú? primero vi a un oso vestido Ok. muy elegante como si fuera a salir a trabajar. Después Yes. vi a una niña muy bonita con el cabello rubio. Yes. Después vi un oso muy bonito y pequeñito. So cute. Y después vi a una osa muy guapa también. Entonces creo que se trata del cuento de Ricitos de Oro. Perfect, very good. ¿Y qué crees? Que tenemos a nuestro amigo don Leopoldo y Cupertino porque nos van a decir algunas características y a lo mejor nos dan una pista del cuento. ¿Qué te parece si vamos a verlo? Vamos a verlos entonces, Leopoldo y Cupertino. Hola. Atentos, kids. Muy atentos.
pasó, Cupertino? ¿Ahora por qué me andas hablando en inglés? Pues es que no ve que estamos en una cápsula de la clase de inglés. Ah, de veras, sí es cierto. Yes. Of course. Oiga, don Leopoldo, I need you to help me with my homework. ¿Eh? Necesito que me ayude con mi tarea. Hombre, pues sí, cuenta con eso, my friend. Bueno, I need you to tell me the legend of Goldilocks. ¿Eh? Necesito que me cuente la leyenda de Ricitos de Oro. Ah, bueno, pues, verás. Hace, pero muchísimos años. No, espérate. ¿Cómo que leyenda, Cupertino? Ricitos de Oro es un cuento, no es una leyenda, es un cuento infantil. And what is the difference, don Leopoldo? ¿Eh? ¿Cuál es la diferencia entre leyenda y cuento infantil? Pues mira, las leyendas mezclan fantasía con realidad. A legend mixes reality and fantasy. Sí, y se transmiten de generación en generación. They are passed on from generation to generation. Algunas veces de manera oral. Sometimes orally. Orally. Interesting. O sea, muy interesante. Y por el otro lado, pues un cuento, pues es puro cuento. And a tale is just a tale. Entonces cuénteme el cuento. Ah, bueno, pues ahí te va, ¿no? Mira, había una vez 3 osos. Papá oso, mamá osa y bebé oso. Y una niña se metió a la casa de los osos y se comió toda su comida. Once upon a time, there were 3 bears. Papa Bear, Mama Bear, and Baby Bear. Then a girl broke into their house and ate all their food. That's it? O sea, ¿ya eso es todo? No me acuerdo bien. Creo que también les descendió las 3 camas. Una grande, una mediana y una pequeña. She also made all their beds. A big one, a medium one, and a small one. ¿Y ya eso es todo? Sí, creo que sí. Yo creo que así se acaba el cuento. Ay, pues qué final tan raro. Bueno, pero pues, muchas gracias, don Leopoldo. Goodbye, hasta luego. Bueno, pero ¿por qué te vas tan rápido? ¿Qué, Cupertino? Pues, porque ya se acabó la cápsula. Ah, bueno, pues sí. Adiós. Adiós, que te vaya bien, ¿eh? El final de Ricitos de Oro es muy triste. Very, very sad. Very, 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 very sad. ¿Qué te pareció el cuento? Bueno, creo que nos dieron una pequeña pista. ¿Cómo lo viste, Eric? Muy bien, dieron datos muy importantes y muy útiles los que vamos a usar ahorita. Yes, perfect. So kids, very attentive. Te pido que estés muy atenta y muy atento porque aquí al lado de Eric tenemos un cuento. There we have a book. Tenemos un cuento y es el que don Leopoldo y Cupertino ya nos dieron una pequeña pista, pero ¿qué te parece si vamos a ver el cuento completo? Yes, Eric? Ready? ¿Listo? Sí. Perfect, very good. So, the title, el título de nuestro cuento es Goldilocks and the 3 Bears. ¿Qué significa, Eric? Ricitos de Oro y los 3 osos. Very good. So, kids, attentive, muy atentas, muy atenta y muy atento. Once upon a time, there was a girl called Goldilocks. Había una vez una niña llamada Ricitos de Oro. She went for a walk in the forest. Salió a caminar por el bosque. Yes. Later, she saw a cabin. Creo que ahí algo vio. ¿Qué vio? Es cierto. Después vio una cabaña. Yes, perfect. Ya vio una cabaña. She knocked on the door, but nobody answered. Tocó a la puerta, pero nadie le contestó. Suddenly, the door was open.
De repente la puerta se abrió. Yes. She decided to go inside. Decidió entrar a la cabaña. Yes. There was a table, and on the table there were 3 bowls of delicious food. A big bowl, yes, a medium bowl, and a small bowl. Había una mesa y sobre la mesa había 3 platos de comida deliciosa. Un plato grande, un plato mediano y un plato pequeño. Yes. She tasted the first bowl and she said, "It's too hot." She tasted the second one and she said, "It's cold." Finally, she tasted the third one and she said, "It's perfect." It's perfect. Probó el primer plato y dijo, está muy caliente. Probó el segundo y dijo, está muy frío. Finalmente probó el tercero y dijo, está perfecto. Then she walked into the living room. She saw 3 chairs, a big chair, a medium chair, and a small chair. Después entró a la sala. Vio 3 sillas. Una silla grande, una silla mediana y una silla pequeña. Goldilocks sat on the first chair. It was too big. She sat on the second chair. It was too big too. And she sat on the third one. But some seconds later, the chair broke down. Ricitos de Oro se sentó en la primera silla. Era demasiado grande. Se sentó en la segunda silla. También era demasiado grande. Y se sentó en la tercera. Era perfecta. Pero unos segundos después, ¡pum!, la silla se rompió. Goldilocks went to the bedroom. There were 3 beds. A big bed, a medium bed, and a small bed. Ricitos de Oro fue a la recámara. Había 3 camas. Una grande, una mediana y una pequeña. She lay down on the first bed, but it was too hard. So she lay down on the second bed, but it was too soft. Finally, she lay down on the third one, and it was perfect. And Goldilocks decided to go to sleep on it. Se acostó en la primera cama, pero era muy dura. Se acostó en la segunda cama, pero era demasiado suave. Finalmente, en la tercera cama, era perfecta y Ricitos decidió dormirse en ella. While Goldilocks was sleeping, the bear family returned to their cabin. Mientras Ricitos de Oro estaba durmiendo, la familia Oso regresó a su cabaña. Papa Bear saw his bowl and said, "Somebody has tasted my food." Mama Bear saw her bowl and said, "Somebody has tasted my food too." And Baby Bear said, "Somebody has eaten all my food." Papá Oso vio su plato y dijo, "Alguien ha probado mi comida." Mamá Oso vio su plato y dijo, "Alguien también ha probado mi comida." Y Bebé Oso dijo, "Alguien se ha comido toda mi comida." Papa Bear saw his chair and said, "Somebody has sat on my chair." Papá Oso vio su silla y dijo, "Alguien se ha sentado en mi silla." Mama Bear saw her chair and said, "Somebody has sat on my chair too." Mamá Oso vio su silla y dijo, "Alguien también se ha sentado en mi silla." And Baby Bear said, "Somebody has broken my chair." Y Bebé Oso vio su silla y dijo, "Alguien ha roto mi silla." Papa Bear saw his bed and said, "Somebody has slept on my bed." En la recámara, Papá Oso vio su cama y dijo, "Alguien ha dormido en mi cama." Mama Bear saw her bed and said, "Somebody has slept on my bed too."
Mamá oso vio su cama y dijo, alguien ha dormido en mi cama también. Baby Bear said, somebody is sleeping on my bed now. Bebé oso dijo, alguien está durmiendo en mi cama. Yes. Ahí alguien estaba durmiendo en su cama. Bear family, when they see Goldilocks, woke up and saw the family bear and decided to leave the house. Ricitos de Oro se despertó, vio a la familia oso y decidió salir de la casa. The end. El fin. Kids, tell me, did you like the story? And you, Eric, did you like the story? ¿Te gustó el cuento? I like the story, me gustó mucho el cuento. Very good, muy bien. Si te diste cuenta, aquí vimos lo que fue el cuento de Goldilocks and the Three Bears, el cuento de Ricitos de Oro y los tres osos. Los tres ositos. And yo sé que pusieron mucha atención, así como Eric, y aquí vamos a hacer una pequeña actividad para ver si estuviste atenta y muy atento, así como nosotros. Le voy a pedir a Eric que nos ayude, así que yo me voy a pasar para acá y Eric se va a pasar para acá. Muy bien, Miss Jamie. Thank you. There, ahí tenemos Papa Bear, Papá Oso, Mama Bear, Mamá Oso, and Baby Bear, el osito bebé. Y vamos a asociar algunas imágenes de acuerdo a lo que vimos en el cuento. ¿Yes, Eric? Yes. For example, ahí tenemos, Eric, a bowl, a big bowl. Tenemos un que gran tazón. Very good. Ese vamos a asociarlo a quién corresponde. Baby Bear, Mama Bear o Papa Bear. Vamos a ir asociando. ¿Qué dicen niñas y niños aquí? Baby con Bear. Baby Bear? Pero no, ¿verdad? Eso no lo creo. Aquí con Mama Bear. Mama Bear. No, porque es muy grande. It's too big. It's too big, es muy grande. Papa Bear. Very good. Thank you. Perfect. Gracias, niñas y niños, por ayudarme. Muy bien. Lo que estamos haciendo es asociando la imagen de acuerdo con el personaje que acabamos de ver. Very good. Very Muy good. bien, Eric. Tú también lo puedes hacer en tu casa. A big bowl, un plato grande. Very good. Aquí yo tengo otro que se lo voy a pasar ahorita, Eric. Sí. Here I have a small bed. Tenemos una, ¿qué, Eric? Una, Small bed, una cama pequeña. vamos a ver a qué personaje le pertenece. Papa Bear, Mama Bear o Baby Bear. De acuerdo al tamaño que es pequeño, ¿a quién le pertenece? Una cama pequeña. Yo creo que es de Papa Bear. ¿No? ¿Papa Bear? No. ¿Kids? No, ¿Niños? no es con Papa Bear. No, entonces es con Baby Bear. Yes, very good. Baby Bear. Baby Bear. Because it's small. It's a small bed. Es una cama pequeña. Very good. Muy bien. The next one. Here we have a chair. Chair. It's a medium chair. Es Una silla mediana. very good. Una silla mediana. Y esta, pues bueno, I think it's so easy. Yes. Muy fácil porque solo nos falta uno. Is Y Mama le pertenece. The chair belongs Bear. The chair belongs to Mama Bear. Mama Bear. Very good. Muy bien. Y acá también, al lado de Eric, tenemos para seguir asociando, pero ahora Eric con el nombre. Yes, very good. Vamos a asociar él. ¿Qué te parece? Ya vi por ahí que dice Big Bowl, Big Bowl. Big Yes, Bowl. very good. Ya le encontré. Vamos a asociarlo con la figura que le corresponde. Big Bowl, que es un plato. Plato grande. Perfect. Muy Big bien, Eric. bowl. Very good. The next, we have, ya vi, small bed. Ahí dice small bed. Small bed. Es una que, Eric, es una que. Una cama pequeña. Very good. Small bed. Vamos a asociarlo con la imagen que le corresponde. Small bed. Small Cama bed. pequeña. Solo nos hace falta una. Medium chair. Very good, perfect. La encontré rápido Muy porque un bien. niño me gritó desde allá, desde su casa. Thank you. que la había Muchas visto. gracias porque nos están ayudando. Medium chair, Medium chair. que es una silla mediana que le pertenece a Mamá Oso. Muy bien. Esto tú también lo puedes realizar asociando imágenes con el nombre.
Very good. Very good. Eric, tell me, what are we going to do now? ¿Puedes saber qué vamos a hacer ahora? Por ahí tenemos, Nos y creo hacen- que Do también a estoy jigsaw escuchando puzzle. que nos están dando una pista. Armar un rompecabezas. Sí, tenemos aquí un rompecabezas. Yes, very good, perfect. ¿Qué te parece si lo unimos para ver de qué se trata? Muy ¿De qué bien. figura? Yes. Ok. Vamos a... Vamos a ver de qué se trata. Puede piezas. ser, a ver, puede ser una cama, No lo sé. a chair, una silla, o puede ser a bowl, un plato. Yo creo que es una cama. It's a big bed. ¿Crees que es una cama? Es la big bed de Papa Bear. Ah, dice que a lo mejor le pertenece al papá oso y que es una cama grande. Vamos a ver por qué Eri nos está ayudando a armar ese rompecabezas. ¿No? Creo Yes. que me equivoqué. Ahorita nos va a mostrar Eric. Vamos a ver qué figura es. ¿Qué imagen? Ah, perfect. Very good. So beautiful. ¿Qué imagen es, Eric? It's a big bowl. Very good. It's a big ball. Perfect. Ya nos ayudó a armar lo que es. Very good. Y Eric, también tenemos por ahí un pequeño repaso con nuestro amigo Rigoberto y creo que también tiene un invitado para ver lo que acabamos de aquí aprender. ¿Qué te parece si vamos a verlo? Me encanta la idea. Rigoberto, vamos contigo. Vamos, Rigoberto. Vamos a verte, Rigoberto. Te esperamos. Repaso rápido con R de Rigoberto. Hello, girls and boys. How are you? ¿Cómo están? Bienvenidas y bienvenidos a este repaso rápido con R de Ricitos de Oro. Creyeron que iba a decir con R de Rigoberto, ¿verdad? Pues no. Porque hoy el repaso es con R de Ricitos de Oro. Hice estos dibujos, los coloreé y con la ayuda de un adulto los recorté. Y ahora los voy a usar para contarles el cuento de Ricitos de Oro. Once upon a time, there were 3 bears. They had 3 big bowls, 3 medium chairs, and 3 small beds. Había una vez 3 osos. Tenían 3 platos grandes, 3 sillas medianas y 3 camas pequeñas. ¿Quién habla? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Pero, ¿cómo sabes? Pues, porque yo soy el personaje de Ricitos de Oro. I can't believe it. It's Baby Bear. No lo puedo creer. Es bebé oso. Rigoberto, I think you didn't pay attention when the teacher read the story. Creo que no pusiste atención cuando la maestra leyó el cuento. ¿Sabes quién sí puso mucha atención? Mi amigo Oscar. ¿Con que sí? Pues vamos a ver. Rigoberto, te voy a contar el cuento de Ricitos de Oro. Goldilocks. This is Goldilocks. She went into the empty cabin. This is too hot. This is too cold. This is perfect. This is too big. This is too big too. This is perfect. The chair broke down. This bed is too hard. This bed is too soft. This bed is perfect. Somebody has tasted my food. Somebody has tasted my food too. Somebody has eaten all my food. Somebody has sat on my chair. Somebody has sat on my chair too. Somebody has broken my chair. Somebody has slept on my bed. Somebody has slept on my bed too. Somebody is sleeping on my bed now. Goldilocks woke up and ran away.
So that's how the story goes. Entonces, así es como va el cuento. Exactly. Exactamente. Pero creo que nos asustamos más nosotros los osos que risitos. Tú como Oscar puedes hacer tus propios dibujos, colorearlos y recortarlos. Con la ayuda de una persona adulta. Y a jugar a contar el cuento de Ricitos de Oro. Hasta la próxima. Goodbye. ¿Te asustó Ricitos? Ay, pobrecito, pobre osito. Very good. Muchas gracias, Oscar y Rigoberto. ¿Por qué? Porque nos contaron el cuento también, un poquito más corto. Y aquí tenemos a lo que son los personajes. Eric, ¿me ayudas a recordar los personajes? Yo lo voy mostrando con mi dedito y tú vas diciendo qué personajes. ¿Yes? Yes. Here I have, aquí tengo a... Goldilocks. Goldilocks, Ricitos de Oro. Goldilocks. Here I have, aquí tengo a... He's Papa Bear. Papa Bear, Papa Oso. Here I have, aquí tengo a... He's Baby Bear. Baby Bear, Osito Bebé. Here I have, aquí tengo a... She is Mama Bear. Ella es la mamá oso, very good. Ellos son los personajes del cuento. Y vamos a recordar, Eric, también algunos lo que fueron los tamaños. ¿Yes? Yes, So I'm ready. here I have a big ball. Tenemos el tamaño que es big. It's big, es grande. Big, okay, kids? Big, big, grande. Yes, Big Eric. ball. The next, here, the next one. Here I have medium. Tenemos el tamaño, it's medium. ¿Qué tamaño es, Eric? Mediano. Medium, mediano. And here I have, aquí yo tengo small. Small. ¿Qué tamaño es, Eric? Small, pequeño. Pequeñito. Yes, small, pequeño, like the baby bear. Así que te invito, así como dijo nuestro amigo Oscar, Rigoberto, tú puedes hacer también en tu casa esta actividad. Puedes hacer un dibujo con algunos de los personajes o también puedes hacer lo que son los tamaños y asociarlo en la forma escrita. ¿Qué te pareció, Es Eric? una excelente idea, Miss. Muy bonita la clase. Ya se nos terminó. Goodbye. Muy rápido. Goldilocks. Aquí vimos. ¿Qué cuánto vimos? Solo para recordar. Goldilocks. And the Three Bears. Ricitos Goldilocks. de Oro y Los los tres tres osos. Thank you. Muchas gracias porque estuviste muy atenta y muy atento. Thank you, Eric. Thank you, Jamie. Nos vemos en la próxima. Si te es posible, consulta otros libros y comenta el tema de hoy con tu familia. Si tienes la fortuna de hablar una lengua indígena, aprovecha también este momento para practicarla y platica con tu familia en tu lengua materna. Hasta aquí terminamos con primero de primaria. Le damos las gracias a las maestras y a los maestros que el día de hoy nos dieron clases. Nos vemos hasta la próxima, pero antes, ¿a dónde vamos, Jamie? Vamos a movernos un poco con la familia Bear. Con la familia ¿Qué te Bear. parece? Oh, la familia Bear. Like the bears. Con los osos.